Pamiarsa, dudonan Pesta Kesenian Bali PKB warsane mangkin taler madaging kriya loka maunteng wayang cupak antuk narawakya olih Jero Mangku Dalang Wayang Cupak Dukuh Puluh I Ketut Wibawa. Kawentenan seni wayang cupak puniki taler meriahang ring sajeroning seni budaya Bali, pamekasnyane seni pedalangan Bali. Wayang Cupak Kasuargan style Dukuh Puluh rauh saking wewidangan Selemadeg Timur, Kabupaten Tabanan puniki, sadurungnyane sampun kabaktayang olih I Made Jangga generasi pertama miwah I Wayan Wendra generasi kedua. Sane pinaka silih tunggil seni pertunjukan wayang kulit Bali sane nyritayang indik cupak. Kawentenan seni wayang cupak taler meriahang kawentenan seni budaya Bali pamekas seni pedalangan Bali. Jero Mangku Dalang Wayang Cupak Dukuh Puluh I Ketut Wibawa maosang, tetujon pamargi kriyaloka wayang cupak puniki wantah nglimbakang daging pangruhan saha nyobiahang indik wayang cupak antuk style Dukuh Puluh, inggih punika wayang cupak kasuargan majeng para dalang miwah krama Bali. Sebenarnya cupak itu kan, cupak gerantang. Sebenarnya kan rwa bhineda. Tapi saya mendalami wayang cupak ini sangat luar biasa, lama-kelamaan saya semakin menikmati begitu. Saya meditasi, mendapatkan petunjuk dari leluhur, siapa sebenarnya cupak itu. Kan sekarang kita cuma tahunya cupak itu adalah karakter jelek gitu. Nah, kalau jelek, kenapa di keluarga kami itu sebagai sesuunan? Dan kenapa juga di banjar kami ada pura cupak? Nah, itu kenapa saya terus menggali ke dalam. Nah, ternyata cupak adalah kita sendiri. Dan kita sebagai manusia tidak luput dari kesalahan. Nah, kenapa cupak itu bisa ke sorga? Nah, itu saya gali lagi bahwa kita, setelah kita mau menuju Brahma, Brahma adalah pelepasan. Jadi cerita cupak itu pada saat cupak itu meninggalkan adiknya gerantang, dia sudah mulai pelepasan. Nah, di sinilah kita meditasi untuk menjadi pelepasan. Yang jelek kita lepaskan, yang baik kita pungut sebagai, apa namanya itu, sesuluh kita mengarungi di hidup di dunia ini. Malarapan pamargi Kriyaloka Wayang Cupak Kasuargan puniki, kaaptiang para pamilet lokakarya utawi Kriyaloka sida molihang daging ajah-ajahan indik pewayangan Bali, sapisanan pangupaya nglestariang seni miwah budaya Bali. Bunga Widrayani, Bali TV.